Tuzan ni program hi ka van i fiang setsai pat lengmang lo sakeng in chung ah khan mino he tonnak library pawl he tonnak ti bantuk khi si mino he ton i seminar phung hna van tuah i capo hna seh pah i ca lei forhfialnak phunphai hna hei chim an library kong hna hi chim ve i ruahnak i cheuh ding phun an ka ruah. Asinain atu van tuah dan hi Pathian thangṭhatnak le vei kan rianṭuanmi cung i lawmhpinak um nawn a hung si tikah hin biachim ding zong kha a van i phundang men lai le ka duhmi paoh van chim ko lai i a tawi khawhnak deuh in chim ko i zuam lai i biahalnak tu kha siherhmi tete atu nan library tuahnak zong ah maw cun cun nan rianṭuannak cu zong ah maw cun cun kanmah lei i Kawlram lei Lairam lei keimah nih ka theih khawh dingmi kan theih khawh dingmi hmang siseh thawngpang kha kan i ceih ah a ṭha deuh men ah kan ruah. La a lawm taktak. Fanu pali ka ngei i kei hi keimah hi ka lungre thei lo ka hei nuam ngai ko fanu pali ka ngei fapa ka ngei lo ka ngei ngei lo tiah ka buai lo ka lungre thei lo. Asinain a ka haltu pawl an lungre thei tuk. Pali pali fanu pali an si ka ti. Ah ti. Nain khan a poi lo cu na tha chia hlah ka ti la. Ka tha zong a chia ti bal lo. Ka tha tu pawl tu tha chia. An tha tuk tuk mi tu nih khin keimah kha bia van hal ṭhan lengmang ve. Zeimah kha keimah ka tha chiat lomi kan nu zong tha chia lo, zong tha chia lo. A tha tu tha chiat lo. Iraq pawl Kawlram Rangoon ra tonmi kanmah he aa tongmi nih khat pahnih khat nih an hei ka hal ah khin fanu pali ka nei ka ti ah khin an nih cu ah ti le great an ti le an i nuam taktak i an kan lawmh pi ngai lai cu mu khi ah cu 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 ti lei khan an i la na kei chim duhmi cu kan nih Laimi hi thil kan tuahmi ah i lawmhpinak in soisel te hna hi a caan ah cun tam deuh tawn. Sihmanhsehlaw kan nih Mirang mifim hi ti ko hna seh mu kanmah nak hi fim deuh ca cun an phung zong nih kau deuh tikah thil pakhat an hei kan hngalh tikah fanu pali kha a hei duh theng lo zong khan Pathian pekmi va si ko i fale va si ko caah khan an van kan lawmhpi dan khi a van i phundang ngai. Hei hi Laimi le Mirang hna kan ruah a kan nak kha hong ngai ruah keimah ka fanu pali ruang ah hin ka van hmuh khawh ngai. Tuzaan hi nanmah hi Mirang nan lo ve ti ruah thil kan tuahmi khi thil fate lawng si men ko lai sihmanhsehlaw ropui ngai nan kan lawmhpi sunglawi ngai nan kan lawmhpi mi cungah hin kaa lawm i khathi lawmhpi thiammi nan si zong kha atu chim bantuk khan Mirang zong rak fim deuh hmuhnak kau ti bantuk khan nanmah zong hi a hmuhnak kaumi ruahnak kaumi nan si caah nan si timi kha langhter caah an lawmh ngai hna. Keimah tu nih hin nan ka lawmh bantuk in hin hi bantuk lawmh a thiammi nih nan rak si Khrihfabu nan rak si ve mi cungah ka lawm tuk. Pathian tu nih in hmang chin hna seh law hmailei ah kan miphun ca i rian kan ṭuannak tete ah thil fa tete um tuahnak zongah a hmuh zia thiammi a cawi thiam zia thiammi thazaang pek thiammi kha si zungzal ko zong kha camnak a si ve. Na ka heu ni pehtlai in mifim nan chim tawnmi a hmul a khatmi va cu tleng khat an ṭhu ti kha si i atu zong hi kan hmul a khat rua ka ti Rangoon LBC le nanmah MCC hi a hmul a khatmi kan lo. Zeicahtiah cu atu Lai Mara in nan tuah ning te hna le Laiholh le Laica te hna nan hi ṭhanchoter duh ve ning le nan ṭanh ve ning kan van ruah tikah kannih LBC zong kan kan rak si ve. Kan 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 meeting ah khat tikah kan ka thei bal lo nain a voikhatnak kan i ton ah bia kan ruah kho colh, capo kan sai kho colh, kan rekhahnak kan tinhmi aa khat, kan ruahnak aa khat, cun cun phundang ka ruah ve kan nak si caah kan rak si. Le ramdang ramthumnak nu le pa sinah ka chim dihmi cu nannih cu ralzaam nan si. Thil pakhat khat teitu nan neih ruangah tuizing zong kan chim bantuk khan teitu nan nei i nan zaam. Sihmanhsehlaw nan zaam thai lai maw? Zaam thai hlah. Pasal pin si cu cawtum kan nih ka van chim bantuk khan cawtum khi caw khan na suk tikah zeitluk hmanh ah a zaam tak thai bal lo. Cawtum hmanh a ral a zaam tak thai bal lo i a kir hnawh i tei aa thuh ṭhan bantukin nannih zong tei nan tim ṭhan lai i nan kir ṭhan te lai, nan suk ṭhan te hna lai, nan suk ṭhan te hna lai ti kha ka rak chim lengmang mi si. Khi ti van suk khawh ṭhannak dingah thil herhmi kha rak tam tuk. Atu zi ka chim bantukin a nganmi community, a lumsami, tlanh duhmi, fale nih fuhpanh duhmi community, Khrihfabu ngeih a hau. Huatnak le ralnak community si sual ahcun kan fale nih an hrial lai, an panh duh ti lai lo i kan fale cu kan zuva dih ko lai, an lo tang dih ko lai ti kha ka chim tawnmi si. Cun cun a pahnihnak ah kan ti kawl fale nih kan Lai phung le kan Lai sining te hna theih lo bu pin, Lairam sining zong theih lo bu pin, kan nu le kan pa hi zei tu ruang ah kan ti zong theih lo bu pin khan nan kan rai a kan teitu kha va suk ding kha har ngai, va tei ṭhan ding kha a har ngai ve. Na cu caah atu no lio tein Lai ca nan chimmi hna Pathian bia nan ruahmi te hna hi a sunglawi tuk le a biapi cemmi zong si. Le ka chim tawnmi cu US kal lio zongah pastor te zong nih kan cah tuk, phungchimtu zong nih kan cah tuk. Cun man mah phung chim kho lo maw? Bible thiam sang tampi u ṭung. Hi ka lei Laitlang lei phungchim theng maw Pathian nih thluachuah ti nan ruah? Nan kan cah tangka tam tuk ti le hi cah timi hi a ṭhalo ti ka sa lo. Pakhat pakhat kan dawtnak si kan pehtlaihnak si ko. Hi a kan philh lo dingmi cu kan fale Sunday school kai nak dingah kan fale Pathian theihnak dingah kan fale zeitluk dah kan hman. Lai caan thiamnak ding zeitluk dah kan hman. Kan nunphung an thiamnak dingah zeitluk in dah kan kan budget kan hman timi zong hi nan ruah ngaingai a hau. Khrihfabu cu Khrihfabu si i thlarau cu thlarau si ko, vawlei cu vawlei si ko kan ti i Khrihfabu nih thawhmi paohpaoh tangka paohpaoh kha a kha bantuk thlarau rianṭuannak lawng te kan hman ahcun nikhat khat ah thawhlawm thotu zong um ti lo khawh si. Atu Mirang pawl an biakinn an chimh tak cu a chim khawh bantuk le tu hi kanmah kan zapi nih ina ummi vialte zong nih nan pom cio ko lai ti ka ruahmi cu kei cu Laimi ka si ruangah Khrihfa ka si. Lairam ah ka rak ummi Laimi ka nu le ka pa Khrihfa an si ruangah Khrihfa ka si mi si. Aho nih he evangelist pakhat nih pastor pakhat nih keimah pumpak thawngṭha a chim ruangah Khrihfa ka si lo i ka nu le ka pa ka Lairam um mi rak si. Lairam ah harso siangbawi te an rat ruangah Khrihfa a si a si mi kan rak si. Kei chim duhmi cu Lai miphun kan sinak le Khrihfa kan sinak hi ṭhen awk ṭha lo tin ka ruah. Le kan fale zong hi thlarau lei lawng te kan ti hna i Lai miphun sinak an tlau ahcun an thlarau sinak zong hi zakhat rak simi kha Lai miphun sinak an tlau ni ahcun 90 ma 80 ah ma 50 ma a donghnak ahcun zero na tlak khawh si ve. Lai miphun an si peng ahcun Khrihfa si peng nak ding ah khan lam tam tuk um. Zeruang an peh caah a si. Kan nunphung le Khrihfa sining kha vun le piar kan peh hna bantuk in aa peh cangmi a si. A piar lawnglawng ka duh lai kong a vul lawnglawng ka duh lai kong. Vul cu a hrammi ummi si, piar cu a cunglei ummi si le piar kan duh, piar lawng ka duh kong ṭha lo, a tanglei vul zong kan zoh chih peng a hau. Le kan nunphung le kan Lairam sining te hna, kan pupa tuanbia te hna zong kha kan fale thinlung kan luhter lo ahcun a thlarau lei lawnglawng kan ti ahcun a donghnak ahcun Lairam te hna zong philh khawh an si. Lairam philh bu in Khrihfa si khawh ṭhiam si. Lai miphun si lo in Khrihfa si khawh ṭhiam si. Laimi va si theng Khrihfa sinak ah a herhmi um lo. Sihmanhsehlaw kha bun kha mah cungah kan kai men ko lai, kha bun khan khamh kan va si men ko lai. Sihmanhsehlaw Laimi kan sinak kan thlau ruangah kan Khrihfa sinak ka tlau ve sehlaw khamh a sungmi ṭhiamṭhiam peng kan si lai cu. Thlarau tlau cu cang ṭhiamṭhiam lai timi kha vai kei cu kan philh lo bak hau i miphun kal ummi nih hin. Le cucaah cun atu ka van chimmi kan ral ral ruang ai kan hung zaam cu kan ral cu kan ṭhannak dingah nu le pa cu kan tar cang lai. Nu le pa cu fimthiamnak zong neimi kan si lo. Fimthiamnak nei te dingmi cu kan fale kan si. Salm 127 ah kan hmuhmi cu fale cu Pathian nih a pekmi ro an si ti. Ro timi cu ṭhahnem seh tinak si. Ka pa nih leikuang ka ro ahcun leikuang ka cawmnak ka run hmang te seh ti na tinak ka si. Meithal ka ro ahcun ramvaihnak ah hum velnak ram kan hmang te seh tinak a si. Cucu kan nih nih kan fale kha ṭhahnem santlai kan hmang kho timi tu cangah Pathian he lo he pehtlai ti loin kanmah he pehtlai lo. Ka pa nih meithal ka rohmi cu ṭhathnemnak a hmang hmang lo timi cu ka pa nakin keimah cungah aa hngat deuhmi si. Le Pathian nih fale cu kan pek cang i kha kan fale kha kan sunghmi, kan zaangtakmi, kan ral va doh awkah teitu si ti lai maw? Satan nih ral kan sung, vawlei lei ral zong kan sung ko lai. Kha vialte ral a va teitu dingah kan fale kha an zum le an har ngaingai ka ṭhawn. An ṭhawn ngaingai ka hau i atu i ka van chimmi tangah khan a ummi cu mipa nih a ngeihmi a fale hna cu cantiang pom chung i cantiang bantuk an si. Kha bantuk thal cantiang tampi aa ngeihmi cu a ral hmai ah sung lai lo, biaceihnak chuah tikah sung lai lo ti kha kan hmuhmi si. Kha kan fale cantiang a har khawhnak dingah khan an zum an har khawhnak dingah khan nu le pa nih zeitluk in dah khua kan ruahpi hna. Biapi ngaingai hi kan phan kan ti ṭung i khi thil dangdang lai ṭhanchonak kan tuah ka hmaan ko. Lairam ṭhanchonak le dangdang thil kan tuah taknak i kan cat tiang a simi kan fale kha kan thuat thla hna sual ahcun an zum lo hna lo sual ahcun kha ṭihnung ngaingai mi si ding ka ruah. Laitlang cu ka ti tawn biakinn zong hi cu hlan ah ramdang kan um hlan zong ah biakinn te kan i pum nak aho te khua hmanh biakinn nei lo biakinn lo in pum ti um bal lo. Saikham biakinn kan rak i thawk lai, pher biakinn kan rak i thawk lai, kan pupa chan thing in kan van i thawk lai. A si ko deuh takraw kan van kan van ti la cucu si ko la. Pathian nih takraw biakinn thang ka bia ka bia ka thangṭhat ti bal lo la. Cucaah cun biakinn saknak te hna ah hin kan tangka tam tuk hlah maw? Kan dih rua tin ka ruah. Kei khat ve zei ti van tinak si lo i thangchiatnak si lo in khan kan kan sining tahchunhnak i van lak si sawh ah Thantlang i Johnson chat te hna khi a herh lo tiang a ṭha ti lo cu. Khi tluk va ṭha lawmmam le tangka va duh lawmmam a herh lo ti ka ruah men ko. Ka chim duhmi cu biakinn ṭha a herh lo ti si loin kha tluk biakinn ṭha an saknak a dih dingmi in khan an mino pawl an fale cawnpiaknak hna khan he hman deuh ve ding kha kei chim duhmi ka si le. Cucaah cun hika nulepa zong nih Lairam ṭhanchonak kan ti, biakinn saknak kan ti, cuka ca lam ca kan ti, ti ca mei ca kan ti. A vialte zong a herh lo an herh sihmanhsehlaw cu nak i herh deuhmi cu kei cu kan ral kan dohnak ding a simi kan can tiang simi kan fale an zum an hak dingmi tu kha biapi deuh ngai ka chimmi si. Khati an zum an haknak dingah thlarau lei an zum an haknak dingah nu le pa nih thlarau bia le biatak tein kan rat hna hau bantukin vawlei lei sining zong biatak tein kan ruah a hau. Ka chim tawnmi cu lungdon zong hi kan uar tuk tawn le ve kan nu le kan pa kha an nun lio vial i dawt sasai ṭung lo i an thi lung hei dawt hei ti an nun lio i sizung sizung i va chiah i tangka dih nakin a thih tik i a lung hei dawt tu kha Laimi kan kan uar deuhmi le kan sunhsak deuhmi kan tla ti. Ka ka chim tawnmi cu nu le pa lungdawt hi nu le pa lungdawtnak in fale thinlung i lungdawt kha biapi deuh. A ban ah kan keimah i ka nu le ka pa cu ka fa caah cun a pi le pu an si cang. Kha an pi le an pu kha kha ka fa na pi le na pu tlangkhua lung kan dawt lai. Ka va ti hnga tlangkhua lung dawt hnga tangka tampi van hnga. Cu nak in cun kei ka herh deuh rua ti lomi cu ka fanu ka fapa thinlung ah khan an pi le an pu kha an sining kha an lung i dot si lo. Lung lungdot timi cu lungphun nih cun theih bantukin sining langhtertu a si ko, kan tuan ṭialtu a si ko. A nih cu cu kum ah cu bantuk cu rak si, cu cuti cu rak si, cu hrin a si, kha hrin a si, ti vialte kha thlanlung cung i va ṭial nak khan kan fanu le kan fapa thinlung chungah nang na pu cu cu bantuk cu si cu, na pi cu cu bantuk cu si cu ti i kan ṭialmi tu hi sullam zong ngei deuh i tangka zong lo deuh i kan fanu le kan fapa caah a herh deuhmi si rua tin ka ruah. Na ka nu le ka pa lung donmi hna keimah caah cun herh ngaimi tiin ka ka ruah men ko lai. Si ahcun ka fanu le ka fapa herhmi maw herh deuh keimah herhmi ka fanu le ka fapa kan ti cio ko lai. Kan fanu le ka fapa caah cun bia kan cu. Cucaah cun kan fanu le kan fapa nih an herhmi le kanmah herhmi kanmah duhmi le an nam duhmi thiam ngai cuaihlai thiam ngai zong hi kan herh rua ti ka ruah. Cucaah cun atu bantuk i library te hna nan van tuahmi zong hi kha bantuk thinlung nan rak ngeih caah khan si ko tu kha cu nannih cu nan rak ngeih atu ka chimmi vialte kha nan thinlung ah a um cang si ko i a biapi ngaingai ti mi si tin ka ruah. Zeicahtiah kan holh le kan ca ah hin kan sining pi a lut dih ko. A ban ah tahchunhnak zong kan chim cio lo. Ramking he ti ko keimah ṭialmi midang ṭialmi nak vei ruan chap khawh zau lo ca kha ramking an rel vial ahcun Lai nunphung le Lai sining kan lo thlok kan thingphung ning vialte kha tampi um ko lai. Kawl ca kan rel ve sila Kawl sining tampi um ko lai. Tuluk sining kan Tuluk ca kan rel sila Tuluk sining tampi kha cap chung ah phum. Cu kan cauk khi kan timi hi kan nunphung zong si, kan political zong kan politics zong si, a phunphun in kan sining vial te kha phun ah kan chim ahcun kan cauk ah phum ko. Cu aa phummi pi cu fanu le fapa caah ti har ngai in Kawlram lei an kan cah, Kawlram lei an khawmhsuat, tangka tampi in nan van khawmhmi library te hna nan van tuahmi hi nan fanu le nan fapa nan dawt hna caah a si. Hi a sunglawi tukmi rian a si. Le cucaah cu fanu le fapa hi Lai ca chimh kha hika Australia zong Lai ca nan chimhmi hna hi a sunglawi tuk hringhran. Lai ca nan chimh hna lai nain a van a van follow up van tuahnak a hnuzul a hnudawi ca te kha kan neih fawn lo ti ah khan a si kho ti lo. LBC le kan rak chuahnak zong hi a ruang bik cu zeitin rak si ti ahcun thong pakhat pakhat thatnak ti tiin khan rak chuah a si. A thawktu taktak khi Salai Khuakam le Reverend James Ni Kung kha an rak si. An rak thawk hi 90 94, 93 hrawng si rua ka ti, cazual te khan rak tuah. A magazine tak a van chuah cu 95 si le. Na te rel ti a van thlen hmun khan keimah nih 97 in ka van ṭuan i cu ahcun a style ka van thlen dih. Muko cazual rak si lio ahcun article deuh lawng te kha pale kan rak ṭial. Na te rel cazual ti van thlen i keimah kha inn ṭha an van kau i pei sianginn kai lio ka si, university kai lio ka si. Anmah tu hin ni le cuk pa te pawl na ti kan rak kai ṭi lio ka si. Kha khan Van thlen tikah zeithil zeiruang an thlen ti ahcun ngakchia pawl Laicang an chimh hna. Laicang an chimh hna le hiti practice ter van tuahnak carel ding ka um ti lo. Zeihmanh kan nei lo kha lio khan. University nih kum khat ah voi khat chokhlei magazine timi khi kan chuah tawn i kha hrawnghrang lawnglawng kha kanmah Lai holh i Hakha holh i rel ca kan rak ngeihmi si. Cu chokhlei kan timi ti hna cu casau pipi an si tikah an rel kho ti lo. Cu pinah cadang kan neihmi cu Baibal ca a si. Baibal ca cu ngakchia nih hi tluk a saumi zeitin thlan rel khawh lai. Kha bantuk kam kan nei ti lo. An pawl an neihmi cu sui tuai an ti i hi cartoon he aa cuang chihmi, zuk he aa cuang chihmi catawi tete kha bantuk te kha rel ding tampi kan nei. Cu cu ṭutpi an ti i pung he nitchuak phun he vei he an suimi tampi an um. Kan Laimi phung kan neih lo tikah kan van sa ngaingai le kha ti khan bawi le pawl kan ti ah dede la hin capar pakhat te lawng article pakhat te amana Christmas caan si Christmas kong te tho caan tho caan si tho caan te te lawng ṭial lai le nitchuak le capo deuh ning te le he kan kalpi lai catawi te kan ṭial lai ti le khan khan an ti timi te hna tlangcung cawnpiaknak hi tuk te hna capo hi kan te kan van ṭial le kha lio ah Kan pa le cheukhat hna nih an kan timi cu ah ne rel ne ngakchia ti ti nak lo cang le upa nih cun rel ngam ti lo ngakchia ca lawng ve cang ko ti le ah upa nih nan rel ngam lo i nan fale nan relmi kha kan lawm tukmi si upa nih nan rel ngam lomi kha kan i lawm nan fale nan rel duh tu kha ve kan ta khat zong si zong mi zong si kan herh deuhmi zong si kan ruah zeicahtiah cun nan nih cu lai cawn nan hau ti lo pi Laica rel awk nan nei lo zong ah nan nih ca zong cang i zei poi ti lo. Hi kan fale Laica kan chimh hna mi hna rel awk an ngeih lo ahcun tin khan kan rak ṭanpi ve hna tikah kan rak tei hna lai ti mino nih khan ah si ko seh ti lo khan derel kha ti pungsan nawn in khan caan saupi kan kal i capo hei ti le atu i kan chimmi te pawl catawi tein khan kan van kalpi hna. Na kan ti Laimi na tu ah cu zong cu atu tiang zong kan chambau rih. Hika hmun ah Victoria zong ah Laica van chim hna tikah rel ding ca kha um lo. Muko hna hi a tak ahcun vei a tam ngai cu ngakchia rel ding ahcun. Cucu ahcun muko zong khi a ka duh ko van chim thluahmah ko hen mu. Kan van in hnek ngai mi si ti ahcun muko i magazine dang tuah cu a awl ngai mi cu article ka 30 ma 30 kan pek article kan tuah tuah la dih colh. An i muko kha article lawng si lo kan dah te hi tel bak hi tel bak sa na ngan dam na thong thang thang ton mi te na bantuk kha a si ko hlan lo thong thang ka man lo ti zong a tiang kha hal peng ka si cun cu simi he ka song thok he kun te na kha bantuk kan dah te kan chen mi kha carel kan nok deuh dang kan van timi si la hlei in a hnu bik lei kan van timi capo ai ti umhar phen ai ti tangcung cawnpiaknak an ti te pawl an ti timi te pawl khi khi a har bak mi si khi ka tuah khi zung ngai lung van i ton pa lo silo nupi le na van i sik pa fale nih computer na rak hrawh pah cu lio lawng ah capo ruah a har khawh la ka a har taktak a donghnak ka si ti lo khin kan man tuah le magazine tuah in a itin by step by step in tuah khawh si lem lo. Tuah caan e kha chuah cu cang hi van ti hmai zarh chuah hau van ti pa khan vai lu tong man lo chun he zan he zong it lo van tuah si. Kha lo ah khan article na am van kuat tikah khan kuan sap te ni ka tuah chung lai tuah chung lai ti khi a ṭha tawn lo. La ka kha kan van tuah i kan huam ti lo. Kan rawl hna ṭang kan thlawk hna dih hnu kan pum hna bat dih hnu kan tak hna hneng dih hnu ah khan atu i nih chuak phunphai aa telmi paohpaoh hi a van tuah hau tawn na. Khi hna kan i harh ngai ko. Sihmanhsehlaw kan van i lek cu khi khi ngakchia rel ding ah kan timi si. Ngakchia le mino deuh rel ding kan timi si. Cun cun upa carel huam lo pawl zong nih khikhi an rel. Hakha ka kal lio ah Dawr pakhat ah ka lut le cu ahcun ka theihmi hna dawr an si. Dawr ngeitu na tung nu si. Muko muko ka tuzing ah ka cawk ti cu cawk le na muko na rel dih cang lo na rel dih ti le zi tuzing cawk na rel dih ma ti ah kei cawk mi tham cu tlangcung cawnpiaknak lawng pe cawk ko cu ti le tlangcung cawnpiaknak hmai hmai ka te ka thong pek ko mu le kha caan timi cu kan si ve ko caan ahcun muko ka zapi kan rel dih lai nak si lem lo kan rel duhmi tlang mi tum te kawl mi khazing cawk zong Mirang mi khazing cawk zong zapi rel thu si lem lo cu mah na rel duhmi te ei rel si ko ve kei cu mi cu ka zong kha kan in nek peng nak cu hika ram thumnak ummi nan fale zong LBC ummi Redwood mi kan fale nih khat cun cun Laitlang he zong khat cu Laitlang he tu hi ka te cang men hna lai. Lai caan thiam lo taktak. Nai ah Reverend Thawng Ling te cu kha an tlung i an fanu kum riat te tang hrawng kai mi ko su cu Hakha Post a rel khawh. Hakha Post zong ka ruah tuk. Ah, na kan lau tar vial na hi nun zong a chim salai. Kan ni ko fal sa Hakha Post chim lo hi man a ṭai ṭal so man van rel kan rel ko ma sa chung dong ti la hi ka lei tu kha ram thumnak kan van um ve ti ka ṭan kan la ve kan fale mo ti um sual hna lai kan van ti ti la tuan internet um dawh kan si internet in hi ka lei tu nih Australia tu hna nih lai chim ah Hakha na kun hau kun kun um lai ni hmu cun ni sa ti cu hi ma tang tang ti tiang chawl lai tikah hi kai tang ti hna um mi lai ca khan Hakha hrawnghrang cun tuk bal te hna lo cun mu. Lakat in khan Laica cawnnak cun an van lak ruangah khan kha bantukin Laica te hna van rel khawhmi ka si. Atu Hakha lei kan van ti hna Lai khuate an mu ko hi uk thong khat thong kan kan hei kuat hna i an kan lut hna tikah Lai khuate Lai cawng aa thawk ka tete zong na carel awk cum lo cum Lai khuate cun la kha bantuk ca tete kan tin khan capo hei ti Laica camipuai hei ti bantuk tete khan kan van tennak a si kan van i hneknak a si ka rak herh tinak kha ka van chim duhmi ka si. Le nanmah zong nih a si khawh cu cazual hna hin chuah chuah lo dah thei lem lo. Na si khawh ahcun si cazual hna van chuah i cazual chuah tik zong atu chim caan khan capar pipi tampipi mah ruahnak saupi va ṭial kha si lem loin ngakchia rel duh ding tete tlak tlang te zong te zong kha ṭial khawh kha ka zum lio ti kha ka van duh ngai. Cun cu pakhat vei van chim ka duh ngai pakhat cu TABC Aphawng timi hi vei zeitik kum in ka rel ka thei thok ka thei lem lo. Carel ka thoknak si TABC Aphawng hi. Le cucu zeitin ka um tawn ti ahcun Lai lei ahcun ka pa nih ka rel ding hnga le a cheu ka thei chiam hnga. A cheukhat kha chuncaw fulnak hna khin kan thlek la thimui fulnak hna hi kan si mu lai le cun a cheukhat kha bawm zualnak hna kan thlek thlek set si. Laka bantuk thimui fulnak hna man ram riak tikah thimui hna dih hna a capi che ko hnga le ei rel le Ka ti ka van rel lengmang khan nek a nek nawi te ṭialmi kha riak van huam ngai. Khati khan a um lengmang cu zungput te hna i zungput i an an tetmi te hna kha zungput van kal ah khan zeidak cu um lo cun ka van lak hi rian chung si ko man han cu mu lak carel thok ah hna ka van tuk long hna zong khin a rak si ko mi rak si ko tin ro le nihin ah Australia na rat ah thil pakhat a va si kho lo nak um lo cu ka hei thei lo i nan zukput ka kal cio tikah hin ca pakhat nan um lo na ki ca ke zukput ah ca cheu ti kha a herh mi cu si lem lo sinain vei phone phun te ma si lo le thil fat te zong ma thutnak hmaika te chia i ca uk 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 khat uk nu ma vei te kha lai ca te kha pin khati kai chia tikah khin Nuammi cu nan fale an kal tikah nan nau an kal tikah khan umhar pin ah ka zoh si ko. Zungkut ah cu zeipi dang ka tuah awk lo. Ka tuah ka tuah tan len zong ah khan zei ngai chuak theng lem lo le van hmu ah van lak si ko umhar pin ah hei zoh i ka van te zong khin carel thoknak te rak um khomi si ve. Cucaah cun khi zong khi a harmi si nai seh lo. Nan Laica cu nan nei nan cawk lengmang ko i kha nan cawkmi uk ni khat kha nan zungput ah aa rel rel te kan hei cheu law nanmah zong in umhar phan phian ah hei zong u. Cun cun vei kei le bang cu cun vei cauk khat thar ka cawk ahhin uk thum ka cawk ahcun uk khat pawl zungput ah a zoh hmu ka zoh ahhin zungput tial ding ka ti. Ka chiah cun cun Nanmah cio zong si, anmah cio zong si. Carel ti bak caan kan lak i ṭhut riang ah carel timi nih hi bantuk caan tam tuk chung mu. Zunput chiatmi hna kha ban ah hi van rel ahcun ni hnih hrawng hna dih dingmi kha zunput ah thlakhat hna ka rau ko. Kha kha he rel ti rel ka va si ko chung mu. Kha bantuk style zong khan na fale hna kha van rel si awk hna ṭha hnga maw? Um tuk te zong kha mai le van nung tuk ti lo ti kha ka duh. Le tu tu zing zong ka chim cang bantukin Muko cu LBC ta si lo. A chuahtu sawsawh khi a min sawh khi LBC an si. A taktak te ti ahcun zeiti van tinak si lo LBC tu LBC banzat zong chuahmi si lo Muko khi. Nanmah cio banzat in chuahmi si kan ti um bal lai lo. A ruang cu LBC nih banzat suai a Muko ca ti pakhat hmanh a suai bal lo. Cun cun Bai department cio kha tangka pek si nubu cu zat nubu kha ting nga pek ahcun kum dongh tikah ting fa tun than lai kan kan tu asinain nu ko depart kha zong pe lo le free bak nih kan chia ko lo si ta amin cu si ko copyright ngeitu a chuahtu a ngeitu kan man si ko sihmanhsehlaw zeitin free bak a si lo cu keimah zong ka ṭuan ve theng lo abana atu khi LBC staff ka si lo Muko hi a thih ahcun kei cu ka rian dih ko. Rawi awk rawl ei awk nei lo si le rawl ei awk nei lo ding khan Laitlang ah a herh si le tlun ding tawh a si. A cozah nih muko chuah ti hlah un kan ti a si lo ABC nih muko nih hin hna kan hnawh an ti i kan chuah lo an ti ahcun rian kha aa lim khan khi si. Le cucu atu zi ka chim bantuk khan zeiruang thla kan chuah ti ahcun miphun dang kan lakah Kawl lakah kan rak um tikah kan fanu kan fapa kan holh an thiam sual lo kan ca thiam sual lo kan tlau sual lai ti ruangah kan rak chuahmi si. Na cucaah cun Lairam nih chuah Lai Lairam Laimi nih chuahmi si loin mipem Laimi nih chuahmi magazine a si i mipem vialte an i hrawmmi magazine mipem vialte nih kan chuahmi magazine ti tun khan kanmah tu nih hin Lairam tu khi free in kan sawm pek hna. Hoi chim ahcun Hong fiang ngai komi cu Laitlang lei in muko man tampi kan hmu bal lo. Uk zan-hnih an zuar hna le uk zan-hnih chungah khan cuticun a ba in pawng nga le Laitlang lei cu vei thani lahkhah chuah ti ti phun kan in hngak hna le amah nih cawk ko hnga lo le uk zan-hnih kha ting hnih ting va siseh law ting hnih chungah ting khat ah van kuat hna le ting khat hna kuat thai ti lo a cawk lo cawk ti hna lo le fawinak chim ahcun Miphun dang karlak ummi mipem pawl nih hi magazine kan chuah i Lairam tu kha rel ve hna seh tiah kan hei kuat ding hna ka bawk a si. Cucaah cun kan thinlung zongah thinlung zongah um seh ti ka duhmi cu hihi kanmah mipem pawl kan chuahmi si a nun khawhnak dingah thazaang chuah cio a hau. Cun cun Kawlram cio kuatnak ding zongah kanmah nih free bak in ti bak i a har lai caah khan a ban ah Pharaoh nih Pharaoh ca uk khat ca uk 40 nan hlut ahcun uk khat ca thong 40 si ko cu mu na thong 40 cu thong khat tu ka chim bantuk khan Pharaoh ca ṭhan hem muko ca muko rianṭuannak zong ṭhan hem kan holh le kan ca ṭhancho kan ṭhan hem mi ca khat ti phun zong kan ṭan i la ti hna su law hi mission kan ti lai hi kan mission Lai holh Lai ca ṭhanchonak kan timi ah hin muko zong hi chuak sin in a ka han khawhnak hnga kha caan caan zong ah hin kan rianṭuannak ruahnak kan tuah bantuk hin Hmailei zongah nanmah lila nih a tlamtlin lo deuhnak zongah atu ka chim cang. Tuan deuh cu muko kan a ṭih nan ṭih men lai le bisita seh ti lo muko kan lok kan ti hna cu i thlaknak lo ko kan nei viar. Kan nih nih kan ṭih deuh mi hna cu LGC Khrihfa upa nakin kan careltu nan si deuh. Careltu nih nan duh lo ning nan tuah sual ahcun van kan chim colh lo kha i rem khawh i zuam ko lai. Kan zapi kan ko mi si i muko ṭhanchonak ding hmaikal lei kal hlan tlak ding zongah atu ah thazaang nan pek in kan conglawmh kan duh in hmailei ah kal hlang si hna usih ti cu cun cun muko lawng si loin atu library lei rianṭuannak zong siseh ca ca fate tete ti cu fate tete ti cu cazual hi bantuk chuah ṭinak zong maw a bantuk zong hmailei phung kan kham chin hna lai i Lairam rel chin hna lai. Hiti te nu le pa nih kar kan hlan i i daw le i rem te le ṭhawng ngai in kar kan hlan pi hna cun kan fale kan hi kar kan phak na tlau le lo. Cucaah cu kan fale cu nu le pa zul hak si ko i kan hmun kan zulh te ko lai. Kanmah tu nih aa dawhmi zeitin ti lai aa dawhmi rian kha ṭuan khawh zuam si. Miphun caah do a tlami miphun caah a herh bakmi rian tu kha a thim hi thiam cu ṭuan ve thiam cu kha bantuk miphun caah herh bakmi rian kan ṭuan si ṭha tein kan nehnak a ṭhat khawh ahcun kan fale nan duh hrimhrim te lai ti kha kan chim buin ka bia kan lai kan lo.